What's up guys, it's Mervin Moran here mga Ripa Peeps. And today is December 24 and it's gonna be a special Vlogmas episode kay birthday sa akong wife. And gusto na ako siya surprise, so nakaset na tanan akong plano, ako na lang buhaton. And as of this time, tulog pa siya, kaya nagsimbang bigay ng kadlawon. So perfect timing kayo para buhaton akong first phase, which is mo palit ko flowers for her. So tara na, buhaton na ito ni. Alright, let's do this, let's go! So, kanari po Pips no, natakabalik na sa balay. And phase 1 success. Ato i-check karon kung tulog pa ba siya kay isod na masakpan ta sa atong gidala karon mga nurses. Kailangan tulog pa siya para ma-surprise pa gyapon siya. So, tara, ato i-check. Clear mga Ripa Peeps. Ito check sa kwarto kung tulog pa ba siya. Hindi lang ta. Kinukumata niya. Ayan, tulog pa siya. So, pwede na ito bato ang ato ikaduang phase. Ang pag-decorate diri sa sala o happy birthday stuffs. Para pag gawas na sa kwarto, ma-surprise siya. And timing gyapon kayo guys, katulog pa siya. Mabuhat na ito itong baton. So, tara na! Let's go! So, kahapon ni adto kong hanas para mapalit ang mga birthday decorations para magamit na ko pag-decorate karon sa sala o mga, birthday nga mga stuffs ba. So ako siyang itaguan diri. Ano siya kasod sa kwarto. So, tada! Ready na. So let's decorate. Susugdan na tani kay basing mamata na niya siya ba kung yung patakaw decoration bang epic fail. So ato na yung buhaton. Ubanigya pang gunin niyo. Tara, let's go. Love yourself. A merry little Christmas. So, mo ito mga Ripa Peeps, no? Nauman na yung decorate as you can see. Phase 2 is completed. And ato siyang i-check kung tulog ba siya. Kay napatay phase 3 ang pag-edit sa mga greetings sa family, relatives, and friends. And, wa siya kabalaan na. So, surprise ng yapon. Ang may tabo mo ko na ni Ripa Peeps, pag awas ni sa door, boom, surprise siya.
And katong i-edit pa na ako karon nga mga greetings, i-play to na ko niya sa TV and then tanaw na to sa iyang reaction sa mga greetings. O siya kabaloy, o siya idea kung nga naday mo yan ang pangitabo ba. Alright? So, ato siya siyang i-check. Tanahin nilang yapon ka. Tulog pagyapon. So, tulog pagyapon siya. And ready na kaita for phase 3. And let's hope na complete ang phase 3 nga tulog pagyapon siya. So, kaunting flashback. Nakoy gift dyan niya, first surprise birthday gift niya. Nag-order ko sa Shopee og kani. And epic fail. Okay? Akong gi-expect na ma-deliver siya in the morning. But then again, hapon nag-deliver sa courier. And, siya na guys, naglingkod siya. So, wala ko yung nabuhat. Nakita na niya. And that's why ni-proceed ko sa plan B, which is kani. And this time, I'm pretty sure nga successful dito. So, tara! Edit ito sa mga greetings. So, mga tuloy ba, babes, no? Dito ka dayon og vlog ganina kay isipog mi ato ganina preparation so unang karon pa ko katiwas og vlog and pero okay lang kay naka tiwas man tag edit sa mga greetings so ato yung tanawon karon and ato tanawon yung reaction ng mga greetings kay tsaka baluan ni so tara ato na i-play. Birthday Jet, ako wish niyo ni Marvin Jet success, always careful, Merry Christmas. Love you. Happy birthday, Jessica. Pag amping mo, si lawas ikaw. Ang pag-aamos Ginoo may palawas. Happy birthday, Jet. Amping mo siya kanunay sa inyong pagkakaw-lakaw. Happy birthday, Jessica. More blessings to come. Enjoy your day and Merry Christmas! Happy birthday, Ika. God bless you. Always have more birthdays to come. Good health. Amping try. Happy birthday, Nak. Love you, Nak. Happy birthday, anak! Ika! Wish you more birthdays to celebrate with Marvin. O sana ma-enjoy ka na sa iyong birthday. O sana daghan pang mga blessings na maabot ka nila ng Marvin. So thank you kayo sa iyong pag-love ni Marvin o pag-share niya. Enjoy your life always. Thank you sa tanan. Love you, love you. Sana malipay sa I wish you a long life with my brother, with Mervin, and blessings with many more. Hi to my strong, independent cousin. Happy birthday, Dang. Continue being supportive to your family and wishing you all the best in life. May padayon og luto og lamion nga mga pagkaon ha, patilawan dayon mi. Once again, happy birthday! Hey, it's your special day. Happy birthday. May God bless you and more happiness and success in your life. Enjoy the rest of the day and I hope na magkabibi naman po ni Mervin very soon. And I'll see you soon. I'll be there. Bye-bye. Love you. Happy birthday. Happy birthday, Te! Amping Dira, love you! Hi ate, kumusta naman ka? Char. Bitaw, happy birthday. I wish you all the best. More blessings to come, more candles to blow, and more cakes to slice. See you soon. Hi, Ate Jessica. Happy birthday to you. Wishing you good health, more blessings to come, and more birthdays to come. Hi, Ate Jess. Hi, Jessie. Sa pinakapaborito kong kaibigan. Happy birthday, Ate Jess. Happy birthday. Hi, Ate Jess. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday to Jessica. Hi Jess, happy birthday. Wish you more happiness and good health as always. Oh, then unta biyaan na mo daghang bata ko tuiga. Then happy birthday. Merry Christmas sa inyo diha. Kaya Ay, happy birthday, Tika. Happy birthday and Merry Christmas Christmas and Happy New Year. bye. Happy birthday! Merry Christmas! Wish all the best para sa inyong dua. Para sa bagong tuig. Enjoy your day! Say happy birthday. Okay, she's sick. I'm so sorry because she's sick and she's not in the mood. But we would love to say happy birthday, Tita Jessica. We love you. Hi, Ate Jessica. Happy birthday and Merry Christmas sa inyong duha ni Kuya. Okay, first of all, I want to say nga how thankful I am. You know, kay ikaw jud ang na-wife sa akong kuya. Buotan kay ka, and akong kuya kay sungugan kay sa nga tanan, no? But I love you both so much, okay? So, have a great day, Ate Jessica. You deserve all the beautiful things in life, and I hope soon mablessingan pod mo ni God og little one. Okay, so we love you so much ni Dana, and happy birthday again. Bye-bye! Happy birthday! Unta, tagaan pagkagdaghang birthday sa Ginoo. Happy birthday and Merry Christmas! Hello youth! Happy birthday! Happy birthday! Happy na birthday pa! Char. Bitaw yut. Hamping ka kanunay, kamang duwa na Mervin. Unta, tagaan mo ni God o mayang panglawas. Ipalayo mo niya sa mga dautan. Dayon stay guwapa, healthy. Unta, i-bless pa mo og maayo. Dayon I wish you love, hope, and everlasting joy and happiness. Kana lang. Thank you for being my friend. Bye-bye! Hi Bayot! Happy birthday Bayot! Wish na ako iyot nga tagaan pa ka o taas ang kinabuhi. Dayon, maing panglawas kanunay. Tagaan pa da ka o daghang birthday nga mo abot. Wish na ako iyot pod nga magka-baby nang tamo ni Mervin, puhon, pagdilan ta magdali kay mabot raman na siya. Happy birthday Bayot! I miss you! Hi Jess! Happy birthday! Wish na ko ni mo good health for me and more birthdays to come. I love you and God bless. Hi, Mom Jess! Happy birthday! Thanks for being a good friend and a good ninang to Ellie. May your day filled with lots of joy and happiness. We wish you all the best in life, good health, and soon to have a baby na. Hey! Enjoy the rest of the day. Once again, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Nina! Happy birthday, Nina! Happy birthday! Hi, Mom Jess! Happy birthday! Mom Jess, wish na mo ni Jingo para ni mo kay Kwan. Good health, stay simple, pretty, and young. Then, baby na ha for 2020. Muna yung pinaka-best wishes nga. Yes. Hope mga grant. Yes. Happy birthday. We love you. Happy birthday, Jess. Tanang wala man may message. Just kay nanang manimutanan. Thank you sa friendship, sa food, sa malamian nga food. Labi na sa to nga food. Bake Mac. O sa humba. Lami kaayo. Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi Jess, happy birthday. Wish na ko nga nanamoy anak ning Mervin para takhan na ang clan sa Marata. More drawings to come, mga vlog ninyo. Enjoy sa inyong life. Happy birthday. God bless. Hello, welcome to my vlog. Char, gumot kayo. Pero gusto lang ako i-greet si Kao Jess. Happy birthday. More birthdays to come. Kung nagduda ka nga nung yan, kung naong tungod kay ako'y gatinan party gapon sa party na mo. And I hope good health always. O na kay baby, kamunduhan ni happy ni mo. O gunta, happy life always. Think positive lang dyan ta. Makakuha ralig ka ninyong ampo permi. Enjoy! Happy birthday again! Bye! Bye! Hi, Jess! Happy birthday! Saan ba na poster? Gikan ba may Divisoria? Bitaw, happy birthday! Hinaot na manipahit na sa mong birthday and more blessings to come. Thank you for the friendship and good luck sa mga umaabot na future o sa na. Basta mo na to. Happy birthday! Di Jessica! Kuan, hinaot makaanak nakapuhon jay gunit. Ayo. Pressure na siya. Nahan ka day. Oh, naunahan na taka. Ay, ka pressure kasi Ma'am Celeste, mga anak pa man sunod. Ya, kanimo. Kapit tanimo, uy. Gali na, mo na. Many more birthdays to come. Many kids to come. Dayon. Wala pag-isa. Imbitaron me. Kaya doon niya yung mama. Happy birthday, Jess. Hi Jessica, happy birthday. I hope your special day will bring you lots of happiness, fun and love, and don't ever change. Stay as amazing as you are, and may this special day brings you endless joy and tons of precious memories. Merry Christmas. Hi Diana, I wish you love, joy and happiness. Happy birthday. Thank you. Bye. Happy birthday, Sika. May you have many more birthdays to come. Stay cute, lovely, and sexy. God bless. We love you. Hi guys, this is Rui again from Advocate sa Char lang. Welcome sa akong hasinda. Char lang. Anyway, I would like to greet Jessica dito. Sorry. Happy birthday, Jess. Gabi, you have a great husband. Kauban nimo sa journey sa kaminyoon or sa marriage. I've been married for 11 years po, and love is a verb. So every small actions nga imong buhaton sa inyong duha bisag ginagmay lang, it shows love. Dili na siya feeling, it's a verb. Ma-develop lang nimo ang feeling because sa imong ginabuhat nga love every single day. And I wish you guys more love, and of course more years kang Jessica and blessings nga ihatag ni Lord sa tanan, and hopefully kita tanan mo lang buon. Again, this is Rui from Advocates of Travel. Share lang, happy birthday Jess. Have a great day. Bye-bye. For me, kay ko wish you all the good things in life and be happy as always. Stay healthy and ayaw po daog ni Mervin. Laban. Kay a happy wife, it is a happy life daw. So, nasulti niyo, babz.
Ako lang to nakita sa email. Ano ako gi-play? Pero thank you guys to my family. Thank you. Thank you. Sa uday. Ay, thank you uday. Ako na alam na artist na level mo na siya. Oh, di ba? Pakto kaya ko surprise. So, it's a success mga Rico Peeps. So, manood ako akong vlog. And see you again in my next Vlogmas episode. Thank you so much for pagtanaw. Please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. And i-click mo po ng mga bell na para updated ka kung ako'y bagong video nga i-upload. Hanggang sa sunod. Chill out. Peace.